Maintenant que راني واجدة, maquillée, coiffée, habillée, لازم نتوما تعاونوني. نسحقكم دوكا تقولوا لي quel parfum ندير. على بالكم يعني mes brumes préférées من عند سيوش كاين deux senteurs, mais اليوم قلت on va essayer autre chose ونتوما حتخيروا في بلاصتي. Bien évidemment, mon coup de cœur Exotic Blend avec moi, je l'adore. Ça sent les fleurs, ça sent l'été, ça sent l'exotisme. كاين Aqua Wood اللي ريحتها تاعها تجيني plus sucrée و ثقيلة un peu plus que les autres. كاينه Enchanted Lily اللي تفكرني في الربيع. Elle est très florale, فيها بزاف ريحه les fleurs. وهاد الريحة spécialement ما باليش علاش elle me rappelle وقت ال primaire. عندي elle est rattachée à des souvenirs. وكي نشمها نتفكرهم directement. كاين هادي la Love Spell Night, ريحتها هادي très fraîche. كي ديري هادي تباني بلي une fille douce وعاقله وخاطيك مشاكل et posée, calme, كلش. Et enfin, belle et élégante. J'ai envie d'être belle et élégante اليوم parce que راني خارجه نتعشى على.